dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o mandare i perrabi, ameno, timere, timere, mangiremo, ameno. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo. Kuule, äkki teeme fake konto ja siis mingi teeme nalja ja saab kirjutad talle. Tegelikult see, kus üks päris mõtla. Ja võiks teha. Ütleme talle, et sa tuleks parke äkki. Jaa, võiks teha küll. Ja siis nagu läks sinna ja niimoodi blabla vaadaks. Oh, see üks päris mõtla. No tava easy, teeme ära. Okei, tava. Oota, ma unustasin, kui võtta häält. Oota! Vaat, kas on nii noob?